Hindi na po. Opo, Jeremiah. Jeremias da kay Padre. Ay wala. Opo. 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 Wala po na. Yun nga ni bata yan may mga paminsa nga ni. Ay, sorry. Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang, pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos sumabalos po. Matindog na po kita sa pagpunkan sa tuyang novena sa tuyang patron St. Jude Tadeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made the heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies,
has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Horacio Emperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob ang sa imong kawotan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamate an mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po kita. Sa liwat po, Diyos maray nabanggi sa indogabos mga tugang. Ngunyan, kapiyastahan kan satong kagurangnan Heso Kristo, ang pinakahalangkaw na padi. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat dulot kang Gismondo family, ni Maria Jade Rodriguez, ni Maricel, for all the blessings and for healing, kahagadan ni kang Dilao and Liavore family. Special na intention for Adrian to pass the incoming CPA board exam by Andrew, Raquel, and Andre. Continuous healing of May Joanne Gismondo by Gismondo family. Special intention by Franz Anthony Grahida. For healing of Emmanuel Sr. by Nozedo family. For financial assistance by Almira Benyus. Special na intention by Mark Raymond Casulla and by Luces family. For passing the principal's exam by Catherine, and for Angelica passing the CPA exam by Catherine. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Dr. Joaquin dulot kang Guillermo family. Para sa kalag ni Marina sa iyang ika-20 anyos na death anniversary, dulot ni Che Toledo and Barameda family. Sa kalag ni Rogerio, dulot kang Azul family. Para sa kalag ni Julieta, dulot kan Adra family. Sa kalag ni na Adolfo asin Flavio, dulot ni Rose Santillan Militante and family. Sa kalag ni Rosita, dulot kang Daughters of St. Jude, Clark McKinley, kang Buban family. Sa kalag ni na Domingo, Joseph, Mary Jane, Salvacion, dulot ni Maricel. Para kay Edwin, dulot kang Bizera family. Para kay Junicio Sr., dulot kang Mones family. Para sa death anniversary of Filomena, asin sa kalag ni Chodoro Sr., dulot kang Logroños family. Sa kalag ni Rogerio, dulot kang Azul family. Sa kalag ni Elisa, asin Percival, dulot ni Norma. Para sa kalag ni na Roberto, Conchita, Pedro, Juliana, Victor, Aying, Remedios, Susimo, Forpicacion, Miguel, asin sa kalag ni Miguel, asin kay Gertrudes, dulot ni Joel Manzano and family. Para kay Evelyn, dulot ni Ederlyn Orfano and family. Para kay Criselda, Hector, asin para sa gabos na kalag, dulot ni Olivia Balyaran.
Sa kalag ni Joshua, dulot ni Katrina Basilia, asin sa kalag ni Epitasio Sr., asin Eugenia, dulot ni Noime San Pablo. Ang sa tuya pong selebrasyon, pamamayon ni Reverendo Padre Andrew Q. De Vera. Matindog po kita sa pagpuon, asin awito nan awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing magkanig o kitang magselebrar ka mga banal na misteryo, akoon, asin pagsusulan niya to an sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, makapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tao marahayan buo. Ginoo maumi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa day langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na King Bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan
Tinaban ako sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kairaki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita sa kapistahan kan ni Jesu Kristo, daing sagod na halangkaw na padi. Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa samong kaligtasan, ginibo mo si Jesu Kristo bilang halangkaw na padi. Ang banwaan na sa iyang iniligtas, ulikan sa iyang dugo, makahiras man lugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus, asin pagkabuhay liwat sa pagselebrar kay ning Eucharistia. Ininhagad mi, huli kay Jesu Kristong kaguranan niyamo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Isinasaysay sa enot na babasahon ang gigibuhon na tipanin kagurangnan. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Madatong ang mga aldaw, olay nin kagurangnan, na ako makikipagtipan sa harong ng Israel, asin harong ni Huda. Bakong araw kan tipan na ginibo ko sa indang mga magurang, kan aldaw na sinda sa kong kinoa, asin ilinuwa sa daga ng Ehipto. Dainin da inutuban sa kong tipan, kaya pinasabot ko sa inda, kung si Isay ang kagurangnan. Olay nin kagurangnan. Ini ang tipan na gigibuhon ko sa harong ng Israel. Olay nin kagurangnan. Tudok sa puso ninda, ibubugta ko ang sa kong tugon. Isusurat ko sa puso ninda. Ako magiging sa indang Diyos, asin sinda magiging sa kuyang banwaan. Daina kaipuhan na tukdoan ninda ang sa indang katuod asin kapwa, kung si Isay ang kagurangnan. Ako mamimidbid ninda, sadit asin dakula. Olay nin kagurangnan. Patatawaron ko ang sa indang kasumbikalan, asin day ko nagigirumdumon ang sa indang kasalan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika padi sagkod paman sa orden ni Melchizedek. Ika padi isagkod paman sa orden ni Melchizedek. An kagurangnan nagtaram sa sakong kagurangnan. Tumukad ka sa tuo ko, sagkod na an mga kaiwal mo, gibuhon kong tungtungan kan mga bitis mo. Ika padi isagkod paman sa orden ni Melchizedek. Ipapadaranin kagurangnan hali sa Sion, an setro nin sa imong kapangyarihan. Maghadi ka sa tahaw kan sa imong mga kaiwal. Ika padi isagkod paman sa orden ni Melchizedek. Sa aldaw na labanan mo an sa imong mga kaiwal, sa marahay na buot, ibahan ka kan sa imong banwaan. Siring sa ambonin kaagahon, an mga aki pang lalaki, madatong sa imo diyan sa banal na kabubuludan. Ika padi isagkod paman sa orden ni Melchizedek. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang sinda nagkakakan, kinuha ni Jesus ang tinapay.
Binindisyonan, binaak, itayao sa mga disipulos at sinagsabi, Ako anindo ini ang sakuyang hawak. Dangan kinuhaan kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin gabos nag-inom, asin nagsabi, Ini ang sakuyang dugo, dugo sa bagong tipan, dugo na papabuloson para sa gabos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahil na ako mainom kan bunganin ubas sagkod sa aldaw na ako mag-inom ni bagong arak sa kahadean ng Diyos. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, unyan, igwa kita nin kapiestahan. Yesu Kristo, the universal high priest, na minibidbid ta na si Jesus, iyo ang halangkaw na padi. Pero actually, Jesus is not just the priest. Jesus is the priest, the altar, and the sacrifice. Iyo ang tigtataramkan theology. Anong buod sabihong kaining tulo? Na si Jesus, iyo ang padi, na nagdudulot kan sa itong mga pamibion sa mahal na Diyos. This feast day is celebrated Thursday after Pentecost Sunday. Sa Pentecost Sunday, pero ginigirumdum ta na si Jesus suminakat na sa langit. The Sunday before Pentecost is the Ascension Sunday. Suminakat na si Jesus sa langit. Alagad, iwinalat niya ang Espiritu Santo. And sabi ni San Pablo, we have someone to defend us in heaven. Igwanin ma-defender sa to duman sa langit. Alba ngayon sabi ni mahal na Diyos, ipabulos ko ngayon baha sa bilog na kinaban. Garo nangyari kay Noah. Or kaya ngayon, ipaputok ko na ngayon bulkan niya dyan sa, day man lugod, ipaputok ko na ngayon bulkan dyan niya sa Albay. Pero mataram si Jesus, tayaw na siya duman sa langit, dai mo man po tabi pa, ama ko, dai mo man tabi, nag-istar baga ako dyan sa daga, pina-istar mo baga ako dyan. So this is a bit my interpretation. Dahil ko aram ko na nangyayari duman, but that can probably happen. Na si Jesus yaon na duman and He is defending for us and He is interceding for us. Sabi niya, dai mo man ngaya pa, taara mo man sana, naglakaw ako sa mga disipulos, ang ibang ganit duman sa mga disipulos, mga parabuyong man, pero nailing ko pa, tatao sinda magbago, tatao sinda maging maray, susaro ganit duman na barkada akong kumar, yaon na ganit, digdig, erimanta na sa langit, si Pedro, mahambugon man itong kaibahan ko, pero dai mo na ipaputokon yan. Dai mo na pagpabahaon. Sige na ngaya pa. Order the nature. So that is my interpretation. Actually, di naman masalaan mahal na Diyos kung nagputok ang bulkan. This is a natural phenomenon. Natural phenomenon. Dahil sa sobrang init, dahil sa climate change, dahil sa maski ano nangyayari sa kinaban, that can surely happen. Pero kung mga G kita kay Jesus, totoo, He is our intercessor. And God can do something to protect us. Ako talaga, nagtutubod ako sa Oratio Imperata. Salamat sa Diyos na magpuon kang tigpangadji tayan. Dakulon man yung mga milagro na nangyayari. Sana, sige sana kitang pangadji. Pero sana, bako sana para sa to ang kaligtasan, kundi para sa gabos. But Jesus is the priest. And the priest is the one who celebrates, who intercedes for us. Ang nag-offer kan sa tong mga pamibi. Not just that. Jesus is the altar. He is the very altar. Kaya ang padi, panaglalaog sa simbahan, actually, bako man ini ang tigsasamba niya, bako man ini ang tigmimidbid niya. Aside from the tabernacle, ini ang pinaka-importante sa laogkan simbahan. Ang padi, naghahadok man sana, naghahadok man sana, dahil ibang tigahadokan, kundi sa altar. Kung bako susayang ina, pwede man po gayon. Kung bako susayang ama, sana dahin ang ibang tigahadokan sa padi. Kung bako susingsingkan sa iyang obispo, so yan ang tigahadokan. Pero this one is kung saan naghahadokan padi. And it symbolizes Jesus Himself. Siya ang altar. Kung saan idinusay ang sa iyang sadiri. So siya ang altar. So this is just like the place where Jesus was crucified. Siya ang altar.
Pangtulo, He is the sacrifice. Kaya, ang dinudulot niya to digdi, ang hawak asin dugo, deng iba kundi si Jesus. So, He is the priest, He is the altar, and He is the sacrifice. Sa gabos, in totality, ang yaong digding center kan gabos, deng iba kundi si Kristo. Kaya human ang challenge sa padi. Na kung ang padi nagmimisa, yaon ang presensya ni Jesus. Yaon si Jesus sa altar. Asin kinakaputan niya, ang hawak asin dugo din sa tong kaguranan, ang real presence of Jesus. Kaya, lugod, bako supadi ang sentro, kundi si Jesus ang sentro kan sa tuyang selebrasyon. I hope when you pray to St. Jude, natatabangan ka mo ni St. Jude. Alagad si St. Jude, dinadara ka mo pasiring ki Jesus. Bako na ang debosyon nindo, pasiring sa na ki St. Jude, tapos na. Lugod ang debosyon nindo, pasiring ki St. Jude, asin dinadara ka mo ki Jesus. Kung hilingon ta, iyan na kaput-kaput ni St. Jude sa kamunyang, sa may chest niya, dahil iba kundi, ano yan, medalyon ni Jesus. Jesus yan na yaon dyan. So, tinutukdoan man kita ni St. Jude, na lugod, gabus kita, nakasentro, asin pasisiring ki Jesus. My dear friends, today is the feast day of Jesus, the high and eternal priest. And hopefully with our prayers and with the guidance of the Holy Spirit, our center, our direction is towards Jesus because He is the priest, He is the altar, and He is the sacrifice. Birth of our fruit of the word commands become for us so that let us become forever. Magpamibi kamo mga tugan tanganian sako asin sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan maidulot mi manlugod na maninigo asin dayaday ini mga misteryo. Ulit akong ang sakrifisyo ginigirumdom na babagoan gibonin pagtubos sa samo. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma ni danay na sakrifisyo, enot na nagdulot sa imo kan sa diri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo, na magdulot kaining pagrumdom sa iya. Pag kinakakan mi ang sayang laman, sakrifisyo na dinudulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya sa kaiba kan mga angheles sa aranghangeles, kaiba kan mga trono sa dominasyones, kan gabos sa langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurwayan, dahing tapos na nagsasabi.
ang kagurangan. Diyos nin mga hukbo, ang langit daga, ano kan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Palada ng minadigdig, sangharan kan kagurangan. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo, dinggabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaaki ni, at sinitinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo liwat, ipinabahayag sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to, ang mga namumutan niya tong gadana. Asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhe na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, ni San Jose, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umaging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw si magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo,
Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon, natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranan, ikanagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabuboy as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Isuidi.
Mga tugang, uya ang kordero kan Dios. Si Kristo ang padi, ang altar, ang sakripisyo. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po kita. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Agorangnan sa paghiras niya mo sa sakrifisyong ini na ipinagtugon kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdom sa iya, magimanugod kami sa kaibahan niya, mga balaog na daing sagkod para sa imo, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduwang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot sa 17,272 pesos and 55 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot man po sa 3,695 pesos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot po sa 5,021 pesos and 10 centavos. Sa Mayo 25, aldaw nin Sabado, iyo po ang katapusan nin Flores de Mayo. Magkakaigwa po nin prosesyon sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 1,500 pesos, 1,100 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 500 pesos. Donation through GCash, 2,400 pesos. Kay Ray Gianan, 2,000 pesos. Asin sa Antonio Family, 800 pesos. Diyos mabalos po. Nanay man po sa kong pag-imbitar sa gustong maglaog sa seminaryo. So junior high, senior high, young professionals. So duman po sa St. Gregory Great Minor Seminary sa Tabaco, duman mateki exam. Kung yaong kadigdi sa simbahan kan St. Jude, nagsimba ka, may kaibang kang girlfriend, di ka na maglaog sa seminaryo. Be faithful to your girlfriend. So galangon man sa imong girlfriend, di mo pag respect, ayun ito, galangon man sa imong girlfriend. Siring man, so gusto maglaog man sa pagkamadre. So sana igwa mo ng taga-deboto ni St. Jude na maglaog sa pagkamadre. Nagparadigdi nga ako, Father, kay St. Jude, nangadji nga ako na magkaigwa akong boyfriend. Pero haloy-haloy na nga ako, dahil pa nakakuha ang boyfriend, baka nga pagmamadre ako. So bako man yan ang dahilan. Tamali pa lang dahil ka nagka-boyfriend, mamadre ka. Dapat, kung talagang namumuot ka kay Jesus, you really want to spend your life with Jesus, yan ang pwedeng dahilan tanganing maglaog ka sa kumbento. So, bako dahil na broken heart ka, bako dahil na ang gabos na laki niya manloloko, bako yan ang dahilan. Ang dahilan because you are in love or you want to dedicate yourself to Jesus. Or, aside from dedicating yourself to Jesus, you want to be at service for others. So, duwa man ito. So, gusto mo mag-ataman sa mga orphans, gusto mo mag-defend kang, so igwalig sa San Roque, mga madre nag-ataman kan mga orphans. So mga nagdi-defender kan mga karapatan kan kababaihan, so mga religious of the Good Shepherd. O gusto mo matag sa diri ka kan eskwelahan, St. Agnes, St. Raphael. O gusto mo magtinda ka ki libro, duman ka sa St. Paul bookstore, magtinda ka ki libro. Kung bako may mga madre man nagtitinda ki ubi jam, nagtitinda ki peanut brittle, o pili ka man duman. So, or magparapangadji ka sana. Magpangadji, dahil maluwas sa kumbento, dahil cellphone, dahil boyfriend.
Dumang ka sa tabon-tabon sa Daraga, the Poor Clares, o dumang ka sa Kawa-Kawa, sa Ligaw, the Carmelites, ulig di sa Redemptorist teens, sa likod kan Gugon, so mga Redemptorists, tapos sa impabaya, baka igwa pa kayo sa TV. So you have a lot of choices. So sana may magmadre, sana may magpadi. So ikaw mo basta-basta magkairisip, magmaradre, sa aga na ngaya, Father, mamadre na ngaya ako. Pag-isip-isipan, as in, ma-inlove ka nga na kay Jesus, tanganing lugod, maglaog ka sa pagkamadre. Kung may boyfriend, maski pasaway, di mo na pagbayaan. Pero kung pasawayo na, hanap ka naman bago. Joke lang. So, salamat po, matindog po kita. Si Kristo ang padi, ang altar, asinandulot. Danay lugod na si Kristo ang satuyang sentro. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa katuninongan, in sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos.